Азымты Иринӕ ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы лагерты къордты хистӕрты зонындзинӕдты мониторинг саразын. Сӕ фылдӕр кӕныны тыххӕй бацархайын. Ахсджиаг ма уый у, цӕмӕй профилон ведомствотӕ ӕмгуыст кӕной, алы лагеры хӕрзхъӕддзинадмӕ бӕстонӕй ӕркӕсой. Зӕгъӕм, сӕ иуы сифтонг кӕндзысты, судзгӕ чи нӕ кӕны, ахӕм гипсокартонӕй ӕмӕ зынгсирвӕзты тыххӕй дзӕнгӕрӕгтӕй. Уый сывӕллӕтты лагерь Дзинагайы, зӕгъӕм, пансионат Урсдоны та ивынц хӕрӕндоны бӕстыхайы сӕр ӕмӕ йӕ алфамблай заборӕй ӕхгӕнынц. Тӕмисчъы санаторий ныридӕгӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кодта сывӕллӕттӕн. Улӕфынц дзы авд азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сабитӕ. Цы уавӕрты сты, уый сбӕрӕг кодта сӕрмагонд къамис дӕр. Ӕркастысты бӕстыхӕйтты цӕттӕдзинадмӕ. Разыйӕ баззадысты ӕви нӕ, уый базыдта ме мкусӕг Брытъиаты Феликс. Дыууын иу бон сӕрмагонд уавӕрты. Сывӕллӕтты лагеры чи улӕфыд, уый йӕ бамбардзӕн. Ам цард уӕлдай цымыдисагдӕр у, иу бон дзы иннӕйы хуызӕн нӕ вӕййы. Ныридӕгӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кодта Тӕмисчъы санаторийы сывӕллӕтты лагерь. Кусы уалдзӕджы райдианӕй ӕрӕгвӕззӕгмӕ. Зымӕджы дзы гыццыл куыстытӕ конд не рцыд, фӕлӕ уый хыгъд нырма ис бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ нысантӕ. Ныййарджытӕ уавӕртӕй разы сты. Стӕм фыццаг хатт бахуыдтой нӕ детсадӕй. Тынг фӕцыди нӕ зӕрдӕмӕ сӕ уавӕртӕ. Тынг хорз нӕм кӕсынц, тынг хорз персонал дзы ис. Фӕцӕуӕм соляной пещерӕмӕ, вӕйнӕм лечебная физкультура, психотерапия. Тынг сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕфӕнды ма сӕ ноджыдӕр. Уӕдӕ мӕнӕ чай дӕр фӕцымӕм, дзӕбӕх печенитимӕ, пряниктимӕ. Ам улӕфынц авд азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сабитӕ. Ӕхсӕвиуат дӕр дзы кӕнынц. Адих сӕ кодтой цыппар къордыл. Уагдоны ис цалдӕр хайады: педагогон-психологон, мад ӕмӕ сывӕллон иумӕ кӕм вӕййынц, уыцы хайад, социалон-медицинон, хӕрӕндон ӕмӕ скъола. Дзӕбӕхгӕнӕндоны уавӕртӕ ӕмӕ фӕткӕвӕрд сбӕрӕг кодта сӕрмагонд къамис. Лӕмбынӕг ӕркастысты хӕрӕндоны, хинайӕн уатты ӕмӕ улӕфӕн бынӕтты уавӕртӕм. Фыццагдӕр се ргом аздӕхтой ӕдасдзинады домӕнтӕм. Къамисы ис Министерство труда, Министерство здравоохранения, образования, Роспотребнадзор, Росгвардия. В общем, афтӕ къордӕй ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй бакӕсӕм, куыд бацӕттӕ кодтой сывӕллӕттӕ ӕрбацыдмӕ. Центр Тӕмискъ цӕттӕ у, алы уавӕртӕ дӕр ис сывӕллӕтты. Центры сарӕзтой наукон-практикон куыст. Ӕппӕтуӕрӕсеон форумы центр фарон райста сызгъӕрин майдан сывӕллӕтты хуыздӕр дзӕбӕхгӕнӕндоны номинацийы. Ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавынц. Мы заключили Ацы аз Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогикон институтимӕ бафыстам ӕмгуыстады бадзырд. Нӕ центры бындурыл кусдзӕн сывӕллӕттӕм цӕстдарджыты кафедрӕ. Практикон хуызы дзы цӕттӕ кӕндзысты къорды хистӕрты. Хуымӕтӕг студенттӕ нӕ уыдзысты, ацӕудзысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Улӕфӕн рӕстӕг сывӕллӕттӕн уыдзӕн цымыдисаг экскурситӕ, спортивон мадзӕлттӕ, зонадон ӕмӕ хиирхӕфсӕн программӕтӕ. Культурон хъомылад дӕр рохуаты нӕ баззад. Уӕрӕсейы Федерацийы президент куыд загъта, ацы аз у культурӕйы театры аз, нӕ? Ӕмӕ планы ӕххӕст кӕнӕм уый дӕр. Ис нӕм фестиваль театра, сывӕллӕттӕ театр скъуыддзӕгтӕ бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон мероприятитӕ, цӕмӕй сӕхи дӕр бавдисой, цы кусынц, куыд кӕнынц, цӕмӕй сӕ къухы дӕсныйад дӕр бавдисой, ахӕм мероприятитӕ дӕр нӕм ис. Ӕрмдӕсныйад равдисыны фадат уыдзӕн 200 сывӕллонӕн. Уый у фыццаг фӕлтӕр. Семӕ кусынц дӕсны специалисттӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ сын не вгъау кӕнынц, уӕлдайдӕр медицинон ӕххуысы лӕггӕдты. Физиотерапевтический кабинет. Соляная комната Физиотерапевтон кабинет, цӕххӕй къултӕ кӕм ис, ахӕм уат, кӕнӕ спелеокамерӕ, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, ахӕм. Ваннӕтӕ кӕм аразынц, ахӕм дзӕбӕхгӕнӕн дон. Уыимӕ ма сӕ къӕхтӕ кӕмӕн риссынц, уыдонӕн гидромассаж, физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн кабинет, дохтырты амынддзинадмӕ гӕсгӕ алыхуызон массажтӕ. Это массаж. По назначениям доктора проводят определенные виды массажа. Лагеры разамынды фӕнды, цӕмӕй каникултӕ сабитӕ сӕ зӕрдыл бадарой. Сывӕллӕтты райсом райдайы хӕрзад аходӕнӕй. Хӕрын та сын кӕнынц бон цыппар хатты. Дыргътӕ, халсартӕ, хуыппаг ӕмӕ ӕндӕр пайда хӕринӕгтӕ. Нӕ пищеблокы иунӕг хатт дӕр ничи ницӕмӕй схъӕрзыдис нӕ сывӕллӕттӕ. Йӕ гуыбын дӕр дзы никуы никӕмӕн фӕрыстис. Мах пищеблокы кусы, мемӕ кусынц фӕлтӕрджын адӕм, кӕмӕ ис, алкӕмӕ дӕр дзы ис диплом, ахуырад, зонынц сӕ куыст зонынц, афоныл ӕй кӕнынц, сыгъдӕгзӕрдӕ кӕнынц. Сӕ балцы кӕронбӕттӕны къамис скодта хатдзӕгтӕ. Йӕ уӕнгтӕ рабӕрӕг кодтой чысыл уагхӕлдтытӕ. Баст сты дзӕбӕхгӕнӕндоны фӕзуат домӕнтӕн дзуапп кӕй нӕ лӕвӕрдта, уыимӕ. Бӕлвырддӕр та санаторийы алыварс забор у цалцӕггӕнинаг. Тӕмисчы разамындмӕ уыцы куыстытӕн фӕрӕзтӕ нӕй. Санитарон басгӕрсты къамис ницы аиппытӕ ссардта. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.